بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. Вай Умдатул Ахкама доьшуш соьца дара вай ламазан жайна чохь. ТӀаккха ламаз деш волу сагана хьалхалла тӀехваларах лаьцна дуьйцуш хьадис дуьйцуш дара вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана 104-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Аби СаӀид ал-Худрис дийцина, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو الشيطان. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена боху, Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцура: إذا صلى أحدكم إلى شيء. ТӀаккха шаьш цхьаммо ламаз деш хилахь, إلى شيء يستره, шена хьалха цхьа хӀума а хӀоттийна. Сутра олу цунах, Ӏарбу маттахь сутра олу цунах, хьалха юьллуш йолу муьлхха цхьа билгало ю-кх иза, хьо ламаз деш вуй хаийта, нахана хьалха, хьайна хьалха юьллуш билгало ю иза. Хьайн сужуд, корта охьакхетачу меттел жимма дехьа юьллу-кх иза. ТӀаккха нахана новкъарло ца яа, хьайна гатто ца яа. ТӀаккха иза цул дехьариг уже дехьавала мегаш хуьлу цунна, амма хьуний оцу хьан сутратаний юкъахь йолуш йолу меттигӀло дехьавала йиш яц цунна. ТӀаккха иза хьарам ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина иза. ШайтӀа ду аьлла цо и хӀума лелош волу саг. ХӀунда аьлча цо шена къа латто цо, ламаз деш волу саганна ял кӀезиг йо цо ламазах. И цундела цо шена хьалха цхьа хӀума хӀоттехь боху, Ӏеламнаха сутратах лаьцна дийцина, цу тӀехь къовсамаш бу мазхӀаб юкъахь а. ТӀаккха цхьаболчара цхьа 20 сантиметр хила еза аьлла, цхьаболчара зираӀал хила еза аьлла. ТӀаккха муха дийцча а, герго дерг цигахь иза, масалан, хьуна явно билгало юй хууш, хьан гуш хӀума елехь, лаьтташ хӀума елехь иза, гӀолехь дерг иза лаьтташ цхьа латтанах сов яьлла цхьа билгало хӀума хила езаш ю иза. ТӀаккха иштта цхьа 20 сантиметр хир йолуш мел кӀезга. ТӀаккха иза хьайна дӀахӀоттийна юй билгало йолуш, хьо ламаз деш хилара, тӀаккха хьайн некъ ца бохабайта, ахь нахана хӀоттийна йолу хӀума ю иза. ТӀаккха ахьа иза хӀоттийна а йолуш, цо хьан некъ хадабахь, тӀаккха оцу хьадис юкъе воду иза. Амма ахь иза хӀотта ца яхь, кху хьадис юкъе ца воду иза, хӀунда аьлча ахь хьайгара ледарло ялийтина иза ца хӀоттар бахьана долуш. إذا صلى أحدكم, аша ламаз деш хилахь, إلى شيء يستره, хьалха шайн сутрат йиллина, нахаха шайн ламаз лардан, فأراد أحد أن يجتاز بين يديه, цхьанне шуна хьалха чекхвала дагадогӀахь боху цо. Цхьаъ шайна хьалха чекхвала гӀерташ хилахь, فليدفعه, فليدفعه боху цо. Дуьххьара хьалха юхатухийла цо иза боху. Шега тоха латча агӀор. Юхатуха цо иза. ТӀаккха Ӏеламнаха кху тӀера далил лаьцна, цкъа хьалха кӀезгох дагадеа деза цо. ЧӀогӀа а ца тухуш, цкъа кӀезгох шега дан латча агӀор юхатуха деза цо иза. Юхакхеча иза вацахь, куьг лаьцча, дӀагӀерташ иза валехь, فإن أبى, тӀаккха а дӀагӀерташ иза валехь, فليقاتله боху цо. Тухийла цо, туха юхавоккхийла цо иза боху. فليقاتله бохург, летийла иза цунах бохург ду, и дамно, кхузахь дуьйцуш дерг хьо ламазехь лаьтташ ву, ницкъ царна юхатухийла бохург ду цо иза. Хьалха куьг лоцу цо, сацо хьожу иза, тӀаккха сецча вацахь, тӀаккха ницкъ царна юхатуху цо иза. ТӀаккха فإنما هو الشيطان аьлла, Делан Элчано и чекхвала гӀерташ волу сагах шайтӀан аьлла окху хьадисехь. Но кхузахь лууш дерг и ша шайтӀа ду бохург дац иза. Цо йинарг Ӏамал шайтӀан Ӏамал ю бохург ду иза. То есть шайтӀан хӀун лаьа, хьан ламаз дохадан лаьа, тӀаккха оцу дӀавоьдуш волу сагана къа латийта лаьа, тӀаккха хьуна хьан ламаз галдалийта лаьа, хьан ният галдалийта лаьа, тӀаккха хьан Далла тӀе вирзина йолу хьан ойла галъялийта лаьа. Иза цунна лууш дерг ду, цундела иза цо деш ду иза. ТӀаккха шайтӀан Ӏамал ю цо еш ерг. ШайтӀанах тарвина иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цундела вайна ма хаъара, саг ламазе дӀахӀуьттича иза АллахӀан тӀе воьрзуш ву. ТӀаккха АллахӀе кхойкхуш ву, АллахӀе шен юьхь дӀаерзош ву. ТӀаккха иза цо дохош ду оцу хьайнехко, хьалхо цунна чекхвала гӀертича, иза дохош ду цо. Цуьнан ният галдоккху цо, цуьнан мел долу Ӏибадат дохадо цо, цундела Делан Элчано чӀогӀа дийцина яра. Делан Элчано чӀогӀа дийцина, тӀаккха чӀогӀа кхайкха а дина, тӀаккха и чекхволуш верг къа латош ву, и ламаз дашчунна, цунна къа леташ ду. ТӀаккха цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сацаве аьлла иза. ТӀаккха кхузахь хьадискахь вайна гуш долу пайданаш хӀун ду хьуна аьлча, и хьалха шен ламаз дечу хенахь шен хьалха хӀума хӀоттор ду и гур хьалха. Шена билгалдаккха, шен ламаз гал ца даийта, хьалха чекхволуш волу сага къа ца латадайта. ТӀаккха и меттига, и сутрат хӀоттош йолу меттиг дукха гена ца хилар ду, шен корта кхеташ йолу меттел жимма гена хилчахьана, 1 метр хир ю-кх иза цунна хьалха. ТӀаккха, хӀунда аьлча шена дукха йоккха, шена хала хир ду цунна иза, шена дукха йоккха меттиг хир ю цо дӀалоцург, нахана новкъарло ю цо ешарг, нахана меттиг гатйо цо. ТӀаккха кхузахь хьадисанах билгалдолу вайна и хьалха волу саг чекхвалар хьарам хилар, иза къа хилар. ХӀунда аьлча иза шайтӀан Ӏамалах, Ӏамал ю шайтӀанца масал даьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и тӀаккха хьалха, и вай ма-аллара, ша и саг сацочу хенахь кӀезиг долу Ӏамал тӀера дӀаволавалар. Цкъа хьалха Аллаху акбар я СубхьаналлахӀ олийла цо, я куьг лоцийла цо, тӀаккха я тухийла цо цунна. ТӀаккха и цундела, амма и цхьа ког боккхуш дӀаваха йиш яц цунна, цхьа саг сацо гӀерташ. Масала, жима генахь валахь, тӀекхоччехь вацахь, когаш дохуш дӀа а воьдуш хьалха сацо йиш яц цунна. Иза уже совнах Ӏамал хуьлу цо шен ламазехь еш верг. Шен дӀакхойдуш цунна тӀекхочуш вацахь, тӀаккха Ӏад дуьту цо иза. ТӀаккха юха и окху хьайнех кхо сацо а гӀиртина цо цунна туху-кх, масалан, бетах хӀума тухийла цо цунна, я цхьа каг йойла цо цунна, масалан. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун аьлла, кхо шен хьалха хӀоттийна сутрат йолуша, цо шен хьалха хӀоттийна билгало а йолуш ша ламаз деш вуй. Эцу меттехь иза чекхвала а гӀиртина, саца ца велла, цуьнга хӀуъа дича а юха ца кхетта, цо, масалан, дӀаластийна куьг бетах тоьхна-кх цо цунна, мара каг бина-кх цо цунна, масалан, я церг каг йо цо цунна. Цу тӀехь чӀир яц бах цара. Цу тӀехь чӀир яц, хӀунда аьлча цо хьакъ долуш тоьхна ю цунна иза. Иза эцу меттехь вукхо иӀтида йина окхунна, дозанах тӀехваьлла важа. Дозанах тӀехваьлла, цундела шарӀано иза жоп дала дезаш вац бах цо цунах, цо, масалан, иштта тоьхнехь лаьа. Амма цо хьалха хӀоттийна сутрат йоцуш, туху-кх цунна, масалан, тоьхча, мара каг бойла цо цунна, церг йоккхийла цо, иштта меттехь цунах жоп дала дезаш ву, хӀунда аьлча цо шена тӀехь долуш долу бахьанаш ца дина цо, билгал ца даьккхина цо шен доза. ТӀаккха цундела иза эцу меттехь уже жоп дала дезаш хир ву ша цунна цхьа дахь. ТӀаккха и хьикмат хӀун ду, хӀунда аьлча и хьикмат ламаз лардар, и ламаз цунна дозалла гойтуш, цунна сийлалла гойтуш, ткъа иза мел деза ду, иза дохадар мел доккха ду. Вай хьалха дийцина долу хьадискахь элира-кх, 50 аьлла-кх Делан Элчано, 50 сецар вара иза аьлла, 50 ди дара яра, я сахьт дара яра, я шо дара иза аьлла. Иза ца хаьа суна, амма цо 50 олуш дерг доху шена аьлла-кх оцу равис. И тӀаккха иза дуккха а лаьттар вара иза боху ду-кх, иза мел доккха а ду хиъча. ТӀаккха и ша мел дерг а цу ламаз лардан, цун сийлалла ларъян оцу ламазе. Цул тӀаьхьа цхьаъ чекхвалахь бах Ӏеламнаха кху хьадискахь кхин хилуш болу пайда хӀун пайда бу? Цхьаъ хьалхо чекхвала-кх хьуна, цхьаъ хьалхо чекхваьлча, уьш чекхваьлла-кх хьоьга саца а ца велла. Юха ма ийзаве бах иза. Юха ма ийзаве, ахь юха озийча, уьш шолгӀа чекхволуш хуьлу иза, цундела ахь кхин а доккха зе до ахь юха озахь. Цхьаволчара чекхваьлла ша иштта и куьг лаьцна до цо, и чекхваьлла ша иза юхатоьтту цо. Уже чекхваьллачул тӀаьхьа уже юхатетта оьшуш вац иза, дӀавахийта веза иза. ТӀаккха иза а окху хьадискахь вайна хуьлуш болу пайда бу. ТӀаккха и масала Ибн Дакъикъ ал-Ӏийд аьлла фи Ихкамил ахькам, и хьалха, и чекхволуш волу саг вуй, иза шен хьалха цунна сутрат йоцуш иза чекхволуш валахь, тӀаккха цу шинне къа хуьлу аьлла цо. Амма цунна хьалха сутрат елахь, оцу хьайнехкан хьалха шен гӀоттийна сутрат йолуш чекхволуш валахь, тӀаккха саца а ца сецча, саца а ца лаш чекхволахь, тӀаккха хьалха чекхволучунна къа ду аьлла цо. ТӀаккха важа вукхо цхьанна агӀор цунна новкъарло ца яхь, тӀаккха вукхунна къа ду аьлла цо. Ламаз деш лаьтташ волчунна. Цундела аьлча иза юхатоха дезаш ву, иза амр ду цигахь деанарг, фальядфаӀху аьлла. Шена хьалхо саг чекхволуш чекх ма валийталаш бохург ду иза. И цундела чекхвалийта йиш йолуш вац иза, тӀаккха важа чекхволуш верг ваха йиш йолуш вац. Иза шинне къа хуьлуш, хьал ду кхузахь дерг. ТӀаккха кхузахь кхин хьадискахь хуьлуш болу пайда хӀун пайда бу? И цхьа кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал, КӀеззиг йолуш, дарурат йолуш, маслахьат долуш йолу Ӏамал ду ламаз дохадеш ца хилар. ХӀунда аьлча цо хьалаайдеш куьг ду, я цо цунна бетах тухуш хӀума ю, тӀаккха юхатоха, я цуьнга дош ала йиш ю, субхьаналлахӀ аьлла, Аллаху акбар аьлла, тӀаккха иза Ӏамал ма яй иза. Иза Ӏамал ву ламаз дохадеш ца хилар, и Ӏамал я мегаш хилар, я езаш хилар билгал ду окху хьадискахь, хӀунда аьлча, «فليدفعه», аьлла Делан Элчано. Юхатухийла цо иза. И юхатоха везаш ву иза, окху хьалехь юхатоха везаш ву иза, иза совнах ламаз юкъера йоцчу Ӏамал елехь а юхатоха везаш ву иза, хӀунда аьлча цо цунна ял кӀезгайо, цо цунна нийят дохадо, цо цунна ламаз галдоккху цо цунна. И цундела, и цхьадолчу хенахь Ӏамал ян езаш хуьлу. Цхьайолчу хенахь Ӏамал ян езаш хуьлу, цхьайолчу хенахь и ламаз юкъера йоцчу Ӏамал я мегаш хуьлу, я ца мегаш хуьлу. ХӀара хьал кхузахь иза ян езаш йолу хьал ду. И совнах йолу Ӏамал ян езаш йолу хьал ду. Цундела окху хьадисо гойту, и ламаз духуш ца хилар, масалан, цхьадолу мазхӀабашкахь чӀагӀдина ду-кх иза. Цо, масалан, куьг ши движенияхь я кхо движенияхьа ламаз духуш ду олу цхьаболчара. И цундела кхузахь хьадисо гойту вайна, и шен хьайн хьашт долуш, маслахьат долуш ахь йина йолу Ӏамало ламаз духуш ца хилар. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.